ဒေါနာစီချောင်းမဟာမိတ်တပ်ပေါင်းစုတစ္ဆာရေတောင်းအတင်းထပြုအခန်းနဲ့ချေပတ်ဒီစီပါနှင့်ဒေါနာစီချောင်းမှာပါဝင်ဒေါ်လာရေတောင်းဖွင့်တွင်အပအဝေမဟာမိတ်တပ်ပေါင်းစုတစ္ဆာရေတောင်းအတင်းထပြုပွဲအခန်းနဲ့ချေပတ်ပြုလာခဲ့ကြတယ်လို့ဒေါနာစီချောင်းကဒီကနေ့ထုတ်ပြခဲ့ပါတယ်။နွေပါ30ယင်းမှာနယ်မြေခတော်လာယင်း ဘုံတပ်ခွဲဝင်များဖြင့်ယေပြောက်ချတပ်ခွဲ English lo You can trust me. You can believe me. You can put your faith in me. Minna le lago English lo. Do you understand? Min simpi lago English lo. Are you okay? Minni gang lago English lo. Are you feeling well? Min jemma yi gang lago English lo. Are you in good health? Are you in good health? Minga English aga pyo nai lago English lo. Can you speak English? Can you speak English? Minga diyoshengu chaye lago English lo. Do you like this movie? Do you like this movie?